Shalom, mejuah-juah man banta kerina, selamat tahun baru, 1 Januari 2022. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, enggo iatankenNa kita i bas mengketi tahun si mbaru enda. Enda kerinana perkuah ate Tuhan, ras kemalemen ateta enda patut tentuna sikataken bujur man Tuhan Dibata si la erngadi-ngadi nandangi kegeluhenta, i bas kerina kekelengenNa si enggo iberekenNa ku bas kegeluhenta. Mari dage, ope denga si dengkehken kerna bahan renungenta enda, si pebulat dage pusuh perukurenta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur melala ikataken kami man baNdu Tuhan, enggo iberekenNdu waktu kesempaten man kami i bas mengketi tahun si mbaru enda, 1 Januari 2022. Enda kerinana perkuah ateNdu, maka malem ate kami i bas kekelengenNdu. Maka Tuhan, bas wari sendah enda pe ngerana Kam dage, o Bapa, kami anak-anakNdu enggo sikap megiken kerna kebenaren kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bapa nande senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bahan renungenta ibuat i bas Ketangkasen 21 ayat 1 seh 6a. Mari siperdiateken kerna bahan renungenta enda. Surga si mbaru ras doni si mbaru. Jenari kuidah surga si mbaru ras doni si mbaru. Langit si pemenana ras doni si pemenana enggo lesap, dingen lawit pe lanai lit. Janah kuidah kuta si badia e, Jerusalem si mbaru, nusur i surga nari, i bas Dibata nari, enggo sikap bagi sekalak penganten si enggo ipetik guna jumpai perbulangenna. Kubegi sora si megang ngerana i bas kursi kinirajan e nari nina, "Genduari kemah Dibata lit i tengah-tengah manusia, ras manusia me Ia nggeluh, janah manusia jadi anak-anakNa me. Ringan me Ia i tengah-tengah manusia, janah Ia me jadi Dibata manusia. Iapusi Dibata me kerina iluh anak-anakNa e, lanai pagi lit kematen, ceda ate, tangis ntah pe si mesui, sebab si pemena enggo lepas." Jenari ngerana si kundul i bas kursi kinirajan e nina, "Nehenlah, genduari Kubahan kerina jadi mbaru." Kenca bage nina, "Suratkenlah enda, sebab kata enda tuhu janah terteki kap." Tole nina, "Enggo dung, Aku kap si erkuasa, mula-mulana nari seh ku kedungenna." Si bage me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tema kita i bas tanggal 1 Januari 2021 e me kap Tuhan erkuasa, mula-mulana seh ku kedungenna. Kalau diartikan dalam bahasa Indonesia, ya, Tuhan berkuasa dari awal sampai akhirnya. Karena memang Tuhan Allah kita yang berkuasa. Ketangkasen 1 ayat 8 ngatakensa, "Aku kap si perlebe ras si pendungina," nina Tuhan, Dibata si Mada Kuasa, nai nari genduari seh rasa lalap. Kalau dalam bahasa Indonesia mengatakan Wahyu 1 ayat 8, "Aku adalah Alfa dan Omega, firman Tuhan Allah yang ada dan yang sudah ada, dan yang akan datang, yang Maha Kuasa." Tuhu memang bahwa kuasa Tuhan la tertandingi kita manusia. Karena apa? Karena Tuhan Allah sendirilah yang berkuasa, baik yang ada di langit di atas dan di bumi di bawah, tidak ada yang lain. Dalam Ulangan 4 ayat 39. Luar biasa kuasa Allah, karena memang sekali nari Dialah Allah yang berkuasa. Apalagi segala sesuatu dijadikan oleh Allah, ya. Dan tanpa Allah tidak ada suatu pun yang telah jadi dari segala yang telah dijadikan-Nya. Ini di Yohanes 1 ayat 3, ya. Bagi sue ras invokasionta. Yesaya 44 ayat 6, di mana isinya bahwa Tuhan Allah adalah Raja, penebus Israel, Tuhan semesta alam. Dialah yang terdahulu dan yang terkemudian. Tidak ada Allah selain daripada-Nya. Ertina bahwa bangsa Israel harus benar-benar sungguh-sungguh menyembah Tuhan Allah sebagai penebusnya. Dan Tuhan Allah yang tetap setia nemani bangsa Israel dari setiap musim-musim kehidupannya, baik senang ntah pun susah. Ogen kita, Pengerana ntah pe Pengkhotbah 3 ayat 1 sampai 13, isina bahwa untuk segala sesuatu ada waktunya, ada masanya. Contohnya, ada waktu untuk lahir, ada waktu untuk meninggal, ada waktu untuk menanam, ada waktu untuk mencabut yang ditanam, dan seterusnya. Ini di ayat 1 sampai 8, ya. Sementara ayat 9 sampai 13, apa untungnya dari apa yang dikerjakan kita selaku manusia di dunia ini? Karena orang pun dapat makan, minum, dan menikmati kesenangan dalam segala jerih payahnya, itu juga adalah pemberian Allah. Kalau dia benar-benar mengakui bahwa Allah itu ada di dalam kehidupannya. Pengkhotbah sendiri e me kap anak Daud, raja di Jerusalem. Di Pengkhotbah 1 ayat 1, yang menuliskan kitab Pengkhotbah ini, dia melihat, menyadari bahwa Tuhan Allah saja ternyata yang membuat segala sesuatunya indah pada waktunya. Bahkan Tuhan sendiri memberikan kekekalan dalam hati manusia, walaupun manusia tidak dapat menyelami pekerjaan yang dilakukan Allah dari awal sampai akhir. Kalau kita teruskan bacaan kita, ya, di ayat 14 sampai 15. Intinya, apa pun yang terjadi di dalam kehidupan manusia, dalam setiap musim-musim kehidupannya, ternyata tetaplah takut akan Allah. Karena memang untuk itulah manusia ada, supaya tetap memuji dan memuliakan nama Tuhan Allah. Si intina e me kap, aminna kegeluhenta i doni enda e me kap ingan latih, mesera, lit lalap ratap tangis, ceda ate, kiniseran la erngadi-ngadi. Kepe ingetlah bahwa nggeluh kita i doni enda kentisik ngenca. Labo doni tujun nggeluhta, tapi surga tujunta nggeluh bagi Tuhan Allah, di mana kasih-Nya begitu besar kepada dunia ini, terutama kepada kita manusia, sehingga Ia sendiri berinisiatif mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal, di Yohanes 3 ayat 16. Hidup yang kekal, hidup untuk selama-lamanya bersama Bapa di surga. Kita harus percaya ras meyakinkan diri bahwa kita pasti bisa masuk dalam hidup kekekalan, e me kap surga. Seperti di bahan renungan kita di Wahyu 21 ayat 1 sampai 6a. Si isina, i ja Johanes, ya. Johanes yang telah bersaksi tentang firman Allah dan tentang kesaksian yang diberikan oleh Yesus Kristus, yaitu segala sesuatu yang telah dilihatnya, yaitu langit yang baru dan bumi yang baru. Sebab langit yang pertama dan bumi yang pertama telah berlalu, dan laut pun tidak ada lagi. Johanes melihat kota yang kudus, Jerusalem yang baru, turun dari sorga, dari Allah sendiri, berhias bagaikan pengantin perempuan yang berdandan untuk suaminya. Johanes mendengar suara yang nyaring bahwa kemah Allah ada di tengah-tengah manusia, dan Allah sendiri akan berdiam bersama-sama dengan mereka. Mereka akan menjadi umat-Nya, dan Tuhan sendiri akan menjadi Allah mereka. Indahnya ya, tinggal bersama dengan Allah di dalam surga. Tuhan sendiri akan menghapus segala air mata dari mata mereka. Maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi perkabungan atau ratap tangis atau dukacita, sebab segala sesuatu yang lama telah berlalu. Tuhan yang duduk di atas takhta itu berkata kepada Johanes, "Lihatlah, Aku menjadikan segala sesuatu baru." Dan firman-Nya supaya Johanes menuliskan apa yang dilihatnya, karena segala perkataan yang diperkatakan-Nya adalah tepat dan benar. Tole pe nina Tuhan, "Aku adalah Alfa dan Omega, yang awal dan yang akhir." Bapa nande, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Tahun baru. Tentunya hati dan pikiran kita pun semakin diperbaharui oleh kasih Kristus, sehingga menjadi baru. Ada tekad di hati kita untuk senantiasa mengandalkan kuasa kasih Kristus. Dalam hal apa pun, marilah untuk tetap percaya dan terus meyakinkan diri kita bahwa Tuhan Allah selalu menyertai kita Dia selalu menolong kita. Sedetik pun Tuhan Allah tidak akan pernah meninggalkan kita dalam setiap musim-musim kehidupan kita. Baik susah, baik senang sekalipun, marilah tetap menyerahkan kehidupan kita, segala sesuatunya hanya kepada Tuhan Allah. Di dalam nama Anak-Nya Yesus Kristus sebagai penebus kita. Marilah Bapak Ibu, anak-anak di tengah-tengah keluarga, hidup saling mengasihi, mengerti satu dengan yang lainnya. Karena kasih Allah di dalam Anak-Nya Yesus Kristus selalu menjadikan rumah tangga kita tetap dalam damai Kristus, sehingga benar-benar Roh Kudus memimpin rumah tangga kita untuk senantiasa setiap anak-anak Tuhan yang hidup dalam rumah tangga berjalan dalam kebenaran firman Tuhan, sehingga sukacita dalam memasuki tahun yang baru ini benar-benar kita boleh rasakan karena kasih Allah yang begitu besar menolong kita senantiasa di dalam kehidupan ini. Oleh karenanya, sekali lagi, selamat memasuki tahun yang baru 2022 ini. Biarlah segala masa lalu di tahun yang sudah berlalu 2021 menjadi pelajaran yang terbaik dalam kita memasuki tahun baru 2022 ini. Mintalah petunjuk dari Tuhan, hikmat, kebijaksanaan, kepentaran yang datangnya hanya daripada Tuhan, sehingga kehidupan kita bisa kita mengerti mana kehendak Tuhan yang harus kita lakukan dan mana larangan-larangan Tuhan yang harus kita jauhi, sehingga benar-benar dame yang datangnya hanya daripada Tuhan Allah senantiasa mengalir terus di dalam hati dan pikiran kita. Tuhan memberkati. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang ada di dalam kerajaan surga, terima kasih Tuhan untuk firman Tuhan dalam renungan tahun baru 1 Januari 2022 ini yang sudah kami dengar. Siapa pun kami, Bapa, yang sudah mendengarkan sebagian dari firman-Mu ini, Tuhan kuatkan kami, Tuhan topang kami. Pelimbaruilah pusuh perukuren kami, semakana kami anak-anak Tuhan hidup dalam kasih Kristus. Tolong kami, Bapa, dalam memasuki tahun yang baru ini, karena kasih Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kami. Berkati kehidupan kami, sehingga benar-benar kami merasakan kasih Allah senantiasa menyertai kehidupan kami. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Selamat tahun baru. Tuhan Yesus tetap memberkati kita. Bujur.